Имамас гъазаваталде гӀадамал рахъинари. Бисмиллагьги бахъун, къватӀив вахъиндал, цадахъ рахъанила малаикзаби. Салаватги битӀун чоде вахъиндал, чол хӀотӀочӀел ккуна хӀурулгӀинзабаз. Халкъияб кечӀалдаса. Имамлъун вищун хадуб, ГъазимухӀаммадица Дагъистаналъул ханзабазде ва тӀолабго халкъалде хитӀаб гьабуна, жидер-жидер вилаятазда шаригӀат билълъанхъизабеян, гьабичӀезе жинца гӀадлу гьабизе бугилан. ГъазимухӀаммад имамас хӀалбихьана хунздерил бика бахулгун ракълидалъун гьоркьоблъи гьабизе. Гьес баху бикахъе генув дибирлъун вукӀарав ХӀариколоса ХӀасанила абулев гӀалимчи витӀана. Имамас ХӀасаниласда тӀадкъана бикада абизе: «Гьадин рукӀаго, нилъее бараб какилги ккураб кӀалалъулги пайдаги гьечӀо, шаригӀаталде юссани, мунги, дур лъималги ханлъиялда тела ва жеги цӀикӀкӀун адабги гьабила», – ян. Баху бикаца жаваб гьабуна, жий гьелъие ургъилилан. Гьеб заманаялъ Бахуца Кавказалда ругел пачаясул вакилзабигун гара-чӀвари гьабулеб букӀана, гьезул кумекалдалъун жиндирго ханлъи щулалъизабизе букӀине. ГъазимухӀаммад имамас 1830 абилеб соналъул февралалде ГьаракӀуни, Къудукь, Рихьуни, Эрпели, Хъарани ва цогидалги росабалъ шаригӀат лъун букӀана. Февралалъул байбихьуда имамас гьел росабалъе кагътал хъвана, пуланаб къоялъ Унсоколоре щвайилан. Бачунаго зикругун, Бекьдерил магӀардаса эхеде ана муридзабазул бо. Киналго муридзабазухъ рекӀине чуял рукӀинчӀелъул, ГъазимухӀаммадги лъелго вачӀунев вукӀана. Бекьилъа ХъахӀаб росулъа ИщтӀибуриса ва Колоса гӀадамалги бодулъе рахъинарун, гьел Игьалире щвана. Игьелги бодулъе рахъинарун, Инхо, Ингишо ва МелъелтӀа шаригӀатги лъун, имамасул бо ГӀандибе ана. Гъагъадерил мехтарал гӀадамал муридзабазда данде рахъиналъ гьениб рагъ-кьал ккана. КӀиябго рахъалдаса цо-цо чагӀиги чӀвана. Гьелдаса хадуб имамас ГӀандиб, РикӀкӀвани, Гъагъалъ, Зило, Кьохъ ва Муни росабалъ шаригӀат лъуна. ГъазимухӀаммадица магӀарул росабалъ шаригӀаталъул гӀадлу гьабулеб бугилан рагӀидал, Гъумекдерил Асланханас пачаясул чукъа полковник Асланбек Садикъовасухъе кагъат битӀана. Гьелда абулеб букӀана: «Дуца пачаясул аскаралъул бутӀрузда абе, ГъазимухӀаммадил хӀаракатчилъиялде кӀвар кьечӀого тогеян». МагӀарул росабазул гӀадамал аварагасда гӀадин гьесда нахърилълъунел руго. Дидаги, дида релълъарал ханзабаздаги росизе кӀоларел бергьенлъабиги гьес росулел руго. МагӀаруллъиялъул гӀемерисел гӀадамал ГъазимухӀаммадица килищ битӀаралъуре рортизе къачӀан руго, пачаясдаса гӀадин, гьесдаса хӀинкъулелги руго. Цересел аварагзабазухъа гурони бажаричӀеб куцалъ гьесда гӀадамал мутӀигӀ гьаризе кӀолеб буго. Нижер ракьазда жеги киданиги рихьичӀел яги рагӀичӀел ишалги гьес гьарулел руго. Гьесдаса лъутун дихъе ГьаракӀуниса СагӀидги вачӀун вуго. БитӀараб бицани, дунгоцин гьесдаса хӀинкъун вуго. Киналго магӀарулал, ЦӀедехӀ ва ГӀахуш гьесул рахъалде гьетӀулел руго. Дида бицана, табасараналъул гӀадамалги гьесда нахърилълъине хӀадурлъун ругилан.